Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Piko, a vi gledate video iz serijala Luda cura. Ovo je jedan od najgledanijih serijala i najtraženijih serijala i iako sam rekao da ga više neću snimat, nakon 100 godina snimio sam video koji je izašao prošli tjedan i kojeg ste dočekali s oduševljenjem. Vidjeli ste da je cura, znači, i dalje psihički fenomen, znači stvarno je fenomen. Preselila se u Njemačku, dolazi u Hrvatsku na kratko. To vam sad dajem ukratko ako niste pogledali prošli video, ali u biti idite ga pogledati da ja sad ne pričam. Ono što želim reći, o čemu se radi u ovom videu, što ste pročitali u naslovu videa, moram se smiriti jer ovo je stvarno, ovo je preuzbudljivo. Javila mi se gospođa koja, pa možemo nazvati, izigrava menadžericu ili odvjetnicu ove lude cure. I kako kaže, od lude cure, odnosno od te jadne nevine djevojke, ja sam napravio budalu i sprdnju na ovom internetu, odnosno na YouTubeu. Riječ je navodno po njoj o jednoj totalno normalnoj curi koja se samo zatreskala u mene, a ja radim budalu i glupaču od nje, a ona to nije. Znači, bolje da se bacim na čitanje e-maila i vjerujte mi, ja više ne znam ko je tu lud. Ja, luda cura, ili sad pak ova baba koja misli da je njezina menadžerica ili odvjetnica, ili nemam pojma šta. Mislim da ako vas netko do sada nije upozorio kako je čitanje tuđih poruka, i to javno, protuzakonito, onda smatrajte ovo upozorenjem. Ovako, ja niti u jednom videu nisam spomenuo ime i prezime te djevojke. Zapravo mi ni ne znamo kako se cura zove, da li je Vedrana, da li je Tihana, predstavila se sa 2 imena. Onda je bila Pixi, Muhica, Vivi, dobro, to su njezini dijelovi tijela. Nikad nije poslala svoje slike, odnosno poslala je slike svoje minđe, ali nije poslala sliku. Znači ja nisam, i da je poslala, ja ne bih objavio sliku nikad, ničiju, bez dozvole, bez privole u ovom videu, tako da ovo tu babu ti ne stoji uopće što ti meni pišeš da je protuzakonito, jer cura je i dalje enigma, nemamo pojma o kome se radi. Ajmo mi dalje. Nemojte shvatiti ovo kao prijetnju, već zaista kao prijateljski savjet. Opa, sad smo i prijatelji. Hvala baba, ali ne hvala. Vidi se da ste zgodan muškarac i sve to stoji, no ne morate svoj izgled koristiti kao muholovku radi snimanja video sadržaja i privlačenja pozornosti. Kao prvo, uopće se ne smatram da sam zgodan muškarac. Kao drugo, jesi se i ti babu napalila na mene? Kao treće, ja ko muholovka, upravo si ponizila ti tu bedaču, glupaču i rekla si da je muha. Šta se hvata na muholovke nego muhe? Ne sigurno, ne znam šta. Ponoviti ću. Jedan odrastao i zgodan muškarac poput vas, evo ga, imamo napaljenu babu broj 2, 3, 4, više im ne znam broj. Gdje sam sad stao? Ponoviti ću, jedan odrastao i zgodan muškarac poput vas zaista ne treba hraniti ego porukama djevojaka koje ne znaju što bi same sa sobom, pa pišu koje kakve gluposti samo kako bi privukle vašu pozornost. Ok, dobro, ajde. Vi možda toga niste svjesni, ali što više čitate takve poruke, one su sve luđe i luđe. Tko zna što si mogu napraviti? Ko će si šta napraviti? Ko? Pretpostavljam kako nisam jedina koja vam pokušava skrenuti pozornost na tu današnju mladež. To je sve izvitopereno i nenormalno. Ne razmišlja svojom glavom. Pamet u glavu stavite, mladiću, i ako već koristite svoj fizički izgled, evo ga opet, kao magnet, onda ga radije usmjerite odraslim ženama koje imaju što za uzvratiti, a pritom mislim na ono u glavi, a ne ono među nogama. Babo, jel se ti to nudiš? Ajde, budi iskrena i reci da si se napalila i ti na mene i da bi ti ponudila svoju staru muhaču. Priznaj, eto, pa ti se oprašta. A što se tiče dotične djevojke, čije poruke čitate i od koje ste kroz videa uspjeli, evo ga, napraviti budalu i ismijati je, zar vas nimalo nije stid i ne peče vas savjest? Mir, neću se nervirati. Od koga ja radim budalu? Halo, jesi ti čula šta meni ona piše? Hoćeš ti reći, babuskuro, da je to normalna osoba? Jesi ti normalna osoba? Niste ni svjesni koliko možete uništiti život jednoj normalnoj djevojci, moram stati,
normalnoj djevojci, koja samo traži pažnju i nježnost poput svake druge žene. Da, a igrala bi mi nogomet sa jajima i stajala bi mi sa štiklom po glavi. Baš je nježna. Pitam se kako izgleda kad je gruba. Baš se pitam. Razmislite si malo i 2 puta ako treba. Budite pozdravljeni i pamet u glavu. Ja nemam nemam pojma. Ja ne znam šta bi ja rekao ovoj gospođi koja se brine za imidž i zdravlje ove vrlo normalne i nevine djevojke koja je dušica, slučajno ispala iz raja Bogu i sad luta ovim planetom nevina i bezopasna. E pa znaš šta, babo? Javila mi se i luda cura. Opet. I poslala mi je pjesmicu koju mislim da trebaš čut. I ovaj puta je poslana sa e-maila na kojem se zove Dušanka T. Neću pročitati prezime do kraja, da ne bih razotkrio, da ne bih bio tužen, ali sad više nije Vedrana, sad više nije Tihana, sada je Dušanka T. A njezina pjesma glasi ovako, odnosno pjesmica, pa ti meni babo reci da li je ovo i dalje normalna i nevina djevojčica od koje Piko radi budalu. Kreće citanje nevine pjesmice. Hej Pikiću moj, što mi radiš? Jesi li napokon odlučio da me zbariš? Nešto bih sa tobom htjela jako, ali još uvijek ne znam gdje i kako. Što će mi onaj Turac i njegov novac prljav? Ti daj mi svoj ac i o mene se trljaj. Spremna sam sve odbaciti, iz Njemačke se vratiti. Kako bih te mogla prašiti? Ova ponuda još uvijek stoji. Pikiću moj, moja Vivi se nikad ne umori, dok nešto novo ne stvori. Tako nešto, vjeruj mi, još do sada nisi probao. Nemaš pojma što si propustio i kakvu si mačku od žene ispustio. Zamišljam te golog i kako te stiskam i vidiš kakvu moć ima moja pika. Još dan danas u mislima po tebi puzim i ti mene nećeš, a ja još ti se gola guzim. Ljubomorna je sad baš svaka kurva, svaki frajer bi htio da ga ovakva žena duva. No ne brini Pikiću, javiš mi se još, jednog dana će tvoja jaja ići u moj koš. Ko je tu lud? Ja više ne znam da li sam ja lud, da li je luda cura ili je luda menadžerica, luda baba. Ja nemam pojma. Ovaj video privodim kraju jer imam osjećaj da ću poludit, a vi nabacite like ako mislite da ovo zaslužuje like. Ako ne mislite, nemam pojma šta mislite. Ja više ne znam šta mislim. Vidimo se u nekom drugom videu, idem nešto pojest jer sam se počeo živcirat. Ajde bok, bok.